Ano yan? What's yours? Ano ito? This yours? Ano to sabi ko? Ano yours? Ano yan? Apple. Ito. And this cake. Ano yan? Brown. Uh, Red. Ito. ito. Ball. Ito. Ito yung ball. Oh. Oh, ito nga. Ano ito? Cat. Ito. Dog. Yan. Dog. Ito. Ito. Ball. Ito. Elephant. Ito. Fish. Walang tinik. Ito. Goat. Ito. Head. Ito. Igloo. Ito. Tulog na yung juice. Tulog na yung